Limbador syumanen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Batay tayo sa dito ya. Magna kayo lang, Michael. Dito itipagnaan tayo sa tapno. Dagos tayo makarwa. Agent Alexandra! Nagsabat-tabat lang. Sino nga takadata ti maabang? Nakapaturong kan katipaltog ko. Katoray mo siya. Aging nunatan. Anyo? Rinaot dati rest house ko? Naglipas ak lang manong. Salbag ti kastoy. Malas! At ita itimay sa hotel. Nag-check-in ak lang. Panagkunak. Saan ako na makasubli di rest house? Oh, takrot kayo. Awan sir Sergio. Di mo ko na handa manong. Awan kayo ti sitwasyon ko. Nung pinatay mo identity agent, awan ko mati kastoy a problema tayo ita. Plano ko na patayin manong. May sakamet. Awan sir Serdim. Saan nakungtan? Kan di nakawagan na takrot. Saan nakatakrot? Anya nga rod ita ti aramidan. Aglamang ka dita. Palpak kamot amay sa. Kumusta ang partner mo? Adan iti emergency room, sir. Madaman ti panang taming dagiti doktor kan kuana. Sapay la ko mata malasatan na. Urayan tayo ti baga ti doktor, sir. Balig iti operasyon nyo. Tana ilibas yun ni Darius. Ngam, amangan met no saanan nga agsubli iti trabaho na. Ha? Apay, sir. Amangan no nakarotipan nakadangran na. Gapo iti panang torture da ken kuana. Anya? Asino ita ti agbantay ken mga sikaso ken kuana dito ospital. Nasken nga ipakaamom daytoy kadagiti kakabagyan na. Awan ti amok akabsat na, sir. Kastamot ten kadagiti kakabagyan na. Kan ulilamot ten adamang. Di mo kunaan. Asikan timang bantay kan mga sikaso ken kuana. Awan sa bali, sir. Ala, sana bali. Umay kami matla pumasar dito ay. Sige nga rod. Sikan ti makamo ken kuana. Boss, adon tinagsaya-saya dara kanya ka. Di na ka din ipan iti ospital. Sikan tumat ngamin. Saan ka nagananad? Naunanak lang. Boss, Naunaan na ka ti babae. nabartak ti garaw na. Dilibak ta. Jak may lang nakalbit ti paltog ko. Napaltogan ako na. Ipa-check up ka langan iti may sa doktor. Sayang mat numatay ka. Ala, mapantan. Alexandra. Nana Linda, adda kayo? Ay, nadamag ko. Tinapasamak, hindi Darius palasang ka. Ay, kumustahan? Saan pa'y ang mabali na makasalita? Kasta unay tinanag ko. Sa anak-anak aturturo, sipon na amwag na ito'y anapasama. Pasensya kayo, Nana Linda. Di ako nalaglagip na yung padamag kada kayo tinapasama. Or-oraya, tiawag mo. Ang gaputawan maura ikaw. Siya kun abis mo, ti imay. Takno umay kakadwaan, amang bantay kan kuana. Agyaman ak unay, Nana Linda. Dahil dyan ti ipampanakkel mo, akabsat mo? Nalaing kan naturad ako na? Ha? Anya ita tinapasama? Agtal na ka. Kinondisyonan na kapay. Apatayin na ni Agent Alexandra. Kat saan kan nga agsubli dya Pilipinas? Ad-adda ita na marigatan ka nga
agsubli jay. Gapoy ti day jay nga naramid ti kabsak mo. Abay ko mamarigat anak. Idin to ta narugyan tan dagiti adu a proyekto ta. Para ka dagiti marigrigat ije probinsya. Kaya't mo asawan. Aprobaramon ti plano? Ipasiguradom lang asaan a pumalpak daytoy a plano. Well, amo, kaipatpatulod ko lang ti pondo maaramat para iti panagipatakder da iti klinik. Kat intundom tanggal daw, singiran tamat ida. Ay, itaakla na kapangan iti gusto. Kasano? Kanayo nakabisi iti kalabas. Gapoy iti trabaho. Ay na, no saan la kumaan na ospital ni Dariaos. Ilutuan kayo kuma. Ang kaslimot namin tinapasama. Wan nga rod nana. Ay, wan kayo. Naibagayo idi nga datulong manipod itibak ng ngagas sa Way di Amerika. Ay, wan. Pudno da ita. Aking ka ita. Agtultulo itit da tulong. Kunada, agpatakdal da kano iti klinik. Kat, jakam mo nutong palendang agpaiso da ita. Managtulong nga rod at talaga dagiti agasawa. Kasla, Jeremy sa tinagan jay lalakay. Jeremy? Ay, nalipatak matan jay apelyido da. Ay na, bakutak nga bina na Alexandra. Isuan na lakakaw na makalipat. Anya tinagan jay babae, nana. Ay, anya nga min itayin ay. Ay, agoray ka man pa, Alexandra. Ibusak pa'y da ito in-order ko amakan. Amok anabanog kayo iti biyahe, nana. Ala, ibusin nyo nga rodan na ito. Kalpasan nyo. Agi na na kayo. Siyak pa'y lang dagbantay dito ospital. Ay, sika ti masapol nga ginala. Siya kung dagbantay dito'y ospital balasang kaw. Agawid ka kiti. Taambaw. At tapay trabaho. Ay, kung naklakit din no ipatay kong tisugat ko, boss. Daplis lang matisugat mo. Kastaon ay nadanag mo. Sana ka madanagan. Naruwama ko ni Tikastoy. Mas dildelikado pa'y tisugsugat ko, ide. Tsaga, agpalamista pa ilaing. Hingam, kasanong tikabsat mo, boss? Awanin. Naperdin ang naming pinsan ti talak na kanyak. Diyan ka mo. Nanya ti plano ng aramidan ita. Sana balay. Bumawi tan tumat lang. Saan nada ito'y tiyal daw? Amo mata ni Jeremy. Kaya't na perpekto amin agaraw. Numabalin, di na kaya't ti pumalpak. Sana balay, boss. Napurwan mo at tinaparparigat alalaking agent. Natay nga tanday, Jay. Tsaga. Anya talaga ti kaya't mamapasamak itibiyag mo, Michael. Kaya't ko lang ti agbyag anaulimak, sir. Kasapulan mitikasken ka iti daytoy at trabaho. Ti expertise mo, di mo ko maipaidam. Aglati lang ti kinalaing mo iti computer. No agyan ka iti baryo, tapno agtalon. Sayang mati mano at awen na panagadal mo iti kolehyo, no di mo usaren. Kwa, sir. Kasapulan da ka, dagiti agpartner nga agent ko. Panunutan na imbag ti imbagak, sakbay nga agresign ka. Aramidak tibilin ni Michael.
Nasken aso katak aminan a password ko. Tapno saan dan ang ma-access ti account ko. Adda manin call. Unknown number man siguro da ito. Nunat gayam Nana Linda. Ano nga tati bagana? Hello, Nana Linda? Ay, Alexandra, umay ka dito yung ospital. Takapay, Nana. Basta umay ka, itamat lang. Sige, Nana. Umayakon. Adda akong dito isang wanan to hospital. Yes, sir. Apay kasladyak mayadang dagiti sakak asumrak ito na. Aglalaukan ti marikrik. Butang kaskada nervyos. Excuse me, ma'am. Kaya't ka di asawan na ito eh. Akabutang ko amaamuan no anyan ti sitwasyon ni Darius. Jak lakit di maaklon nun atayan ni Darius. Kaya't mo asawan? Pimusayang ti partner mo. Tsaka mo, nga, kasta unay idalag ni Nana Linda nga imawag. Mapanak ka no ija ospital. Apay, saan ka anapan? Jak kabalan may kaya. Jak lakit di maaklon no dakas tinapasamak kini Darius. Aklo naman no niya tinapasamat ng kuha na. Impay na tibiyag na, iti trabaho na. Saan? Ano po naman dayta? Sapay ko matamay sa ang abangungot dayto eh. Ala, sangwam ti kinapod no? Ala, mapantay yung ospital. Sikalangan. Sa bagay, amin na tao, ada pagkapsutan na. No saan mo kabalan? O sige, siyaklaan na tinata. Nana Linda. Kapingawan pa lang ni Alexandra. Wala ka man no inawagan man. Inawagak. Naibos nga rudan tilod ko. Kuna namot nga umay. At dalahin, ibagakin ko na. Ay, tsakon na ibagaday takin ko na at awanin tilod ko. Imbagaklaan nga umay. Kasta. Ay, jak pa yan na ibaga nga agpapaimbagkan. Anadaras ti panagimbag mo. Ang makapagsaukan itilimpel. Agyaman nak Nana Linda. Tada kayo. Michael. Ha? Si bibiyag ka? Kas ka lang nakakita iti alalya. Di mo pa tiyan as bibiyagak pa eh. Pero may adanag ko. Apay. Anyat na damag mo yan. Anataya kon? Luamumla ko ma, akas talaunay ti danag ti partner mo. Ni Alexandra. Wen, saanan ngayon may. Tasaan na ka no akabaylan nga aklunan anatay kan. Anya? Mangrabraba ka di Michael? Pudno ti kinunak, sir. No nakitam la ko mati reaksyon na itay. Pero miya nakalidliday. Ay na, siyak sa tinagbiddaw, Darius. Saan-saan napintas jay panangibagakin ni Alexandra. Tiyo umay na dito ospital. Nana Linda. Nagpanglumot na italutlutuan nyo apang rabi tayo? Paboritong daytoy pork chop. Agluto akmat ay itinatang taisumat ti kayat ni Alexandra. Umaingatan ni Alexandra dito yung apartment ko, Nana Linda. Nag-text mo kita, ikat ko na nga umay. Lepas na lang kano ti trabaho na. O sige. Nagbasa pa lang nga dito sa alas. Ay, naskan nga umay ni Alexandra. At umawatak man iti dispensar kan kwa na. Gapo ta pinag-nervyos ka.
Nakasaritak ni Darius iti telepono. Rimarmot gaya man iti ospital. Wan, sir. Naimbaglakit din, tapi nalubusan mat adakos ti doktor na. Amo mata ni Darius, numabalbalin. Di na kaya ti agbayag iti ospital. Awin gayam, agim imbitar iti apartment na. Dinner ka no? Mapantayo sir. Si kalangin. Tani, magnong tanak manan ni commander ko. Ha? Ikumusta anak tulangan kan kuana? Siya kung ti makamo agumatang iti ticket tang agsubli sa Pilipinas. Okay. Damagak man kan ka, Jeremy? Naisaganam ka din ti bagim? Iti daytoy apa nagsublita? Apa yan ang damag mo dayta? Amangan ngamin, no agbabawi kan tumanan. Iti napasamak, iti kabsat ko. Ad-addan asim kan tinakaro, arurod ko. Sige, Rod. Awagak mat ni Mayor. Numan malpasan, dya impaaramid tang akling. Ay, Alexandra, balasan ko. Kulakat asikan dahita. Narabianak samat asimang patnana. Ay, saan? Ala, umay kakitin. Itay da ka pa nga urayan. Umulitan, tamapan ko man rin ni Darius. Nakaturog nga may nun, iti panangururay na ka. Ay, nasandak ko man nga inuray Katno iso, matinangiba ka. Nga agkikitan tayo amangan. Nagpaluto nga men iti paboritong amakan. Mala, mabiit laang atin nakriingan ni Darius. Agyaman ak na nakaumay ka, Alexandra. Pasensya ka. Jack na ibaga itay kabayatan ti panangan tayo. Kahit ko ti agyaman kan ka, gapo iti panang salakan mo iti biyag ko. Paset ti trabaho day, Jay. Nagdanag kagayam iti na ibaga ken kanina na Linda iti telepono. Nagdanan? Sana? Apay ko magdanag Adon tilaban asinirag ko. Di talakit din? Itaklang ang napanagnakan. Asaan ang mabalin ang mapukaw ti may sa kadata? Kasapulan ka. Kat kasapulan nakman. Mangrabrabak kan sa. Diyak kasapulan ti sabali at tao iti biyag ko. Nabitlan. Ti cellphone ka. Amangan no unknown number man ang date na. Kita na. Anong number nga paiso? Darius. Amangan no daman ang dakas ang mapasan. Sungbata ka. Hello? Hello? Awan ti sumungsungbata. Hello, lover boy. Sino tayo ito Nalipatan na ko Emily? Daan pa'y analpas ti panaginaw ka. Ngam, kulamot nga gawit kan. Away aya nga agap apura ka manan. Nagsarita kaming kini Darius na nalinda. Itulod na kakumaatan na irabi ay. Ayag na aya. Aday jerwa nga na. Pinanawak tada kasarsarita na iti cellphone na. Nga, mas dapat patag ka di dayta kasarsarita na. Ngam iti sika a partner na. Apay, pasino ayate kasarsarita na. Ni Emily nana. Anya. Agawid ako na Linda. Ibagam tulangan kini Darius. Ay, masuro na. Apay nga umawawag mananday ta babae kan kwa na. Ay, Alexandra, saan ka pa'y nagaw-away? Nangagaw nga imbaga na itay nga itulod na ka. At dapay lang ang matipagluganak at aksina na. Ay, nagbayag ti pa nagsarsarita da. Nalipatan na ka day nga da ka nga agur-uray. Sige na Linda, umuna ako. Agyaman ak iti makan. Talaga ka day asaan kan ama kauray.
Mala, itulod ka nga rugang di tarwar. Nagbalbaliw ako tayo. Kabayatan ti kaadak ni ti Amerika. Naamiris ko dagiti ado abigdot ang aramid ko. Hello, Darius? Dangdanggak ti bagbaga. Regular itan ang makisimsimbaa. Saan ako nga umiinom iti arat? Kan saan ako magkan nagsisigarilyo? Nasayat nga ron no kasta. Kinapod no na? Adda organisasyon mi dito'y a Pilipino. Kat napanunot mi ti tumulong kadagiti a kasapulan a kailyan tayo dita. Kasta? Wen, siya ti presidente. Kat narugyan mi ti tumulong. Iso ati maibagat kan ka. Iti saan nga bayag? At kita kanton. Ha? Sa balin to nga Emily ti makita, Darius. Awagan kanto manan ha? Ikumusta na kadagiti ka probinsyaan tayo? Sige. Agad ka kumamad dito. Bye. Ni Emily ka dahiti kinasarsarita, Darius. Ada kayo maggaan dito inanalinda. Ni Alexandra? Ay, impalugan ko na iti taksay. Saanan anak ka uray? Anyangay. At subli ka din ni Emily dito'y Pilipinas. Kaya't konti agina na nanalinda. Ay, kanon to amalawlawagan ti panunot mo, Darius. Kanon to. Tas kan aliklikan pa ilang nga usarin dagiti sigud nga account yu iti computer. Pacheck nga adda delikado ti aramiden ti hacker iti computer system yu. Sino katakon ti account ko? May ka, saan ka di amabalin amatrace ti paglamlamangan itaday ti a hacker? Diyak kayat nga ibaga dayto ngam ado ti high-tech agamit ti hacker. Mas advanced ti adda kan kuana nga miti siya. Mas advance ka di mat ti amuna iti computer? Day tatipod no. Kabalan na pagtalinay rin ti saan na pa nakabigbigkan kuana. Kasta mo ti lugar ngayan na. Ngam no pa'y kasta, napigsa ti pakinakam ko. Agaputada kayo, kani Sir Darius. Ada katulungan. Pudno day ka. Isaan tayo ang mapukawan itinamnama. Uray kasano ti kina-advance na. Matiliw tayo ita. Agoray ka, Ma'am Alexandra. Ada madlaw ko kan ka. Anya day tamay ka. Ada ka dirikrik na. Kasla masakit ka. Awan. Kasla awan ngamin gaganay gayam. Uyat lang dito ay may ka. Aywan gayam, ma'am. Jay iyaw awis ni Sir Darius Adiner. Saan kami anakapan ka ni Joyce? Nagsarita kayo ka din ka ni Sir Darius? Anya ko mga iti pagsaritaan. Da kayo. Personal issues one work related. Ay, sabali ti kinasarita na. Sino? Ni Emily. Ano niya? Ni Emily? Why? May ka. Ni Darius ti sumungan. Ano di office na sa? Nagdiritso mo di opisina ni Hepe. Apay at di nakainayaban. Bayamon, amangan no personal ti pagsaritaan na. O di mo ka diya nagsarita na Emily ka ni Sir Darius. Nagtugaw ka, Agent Darius. Thank you, sir. Ewan gaya. Ni Alexandra, at na ditarwar. Aya ba ka di? No. Si kalang ti kayat ko akasarita ita. Kaya't ka di asawan na ito, sir, kaya saan ang mainay iti investigasyon ti pagsaritaan tayo? Saritaan para iti lalaki da ito eh. Sir, saan kayo amawatan? Kidawak man ti kapanunutam iti da ito eh. Tas ka ti kang runa na masagnan. Sige, sir. Ibagayo lang noon niya data. Ikatanta ni Alexandra kas partner mo.
Magustuhan namin ti trabaho na kas Children and Women's Desk Officer. Nakitak dagiti records. Kat ado ti nasulbar na kaso. Anya ti makunam? Sir. Nagbaligi ka iti mo kaso, mapromote ka, Agent Darius. Pudno ka di, sir? Amin to pamadayaw, pambigbig, ket kukwam to amin dagita. Amo ka mariribukan ka pailaeng. No di, insingasing mo. Amay kata ni Alexandra kas partner mo. Gaputa salsalwadam ti seguridad na. Ita, ibagakmat kan ka. Ikatentan kas partner mo. Para itinagan mo dahito eh. Saan ka diyan napintas nga idea dahito eh? Agent Darius Campion? Day, nakarubat kayo matgaya man, Nana Linda. Ay, itay pa yan nakarikwata. Agawid ako man ngam inururay ka. O sige, itulog kayo ni paradaan, tibas. Inururay ka, takayat ka kasarita, Darius. Ne, ilinundak man yan, Nana Linda. Imbilang kahan kas anak ko. Kadya kaya't ama isagmak ka. Di Nana Linda talaga. Apay kumamat ama isagmak ti biyag ko. Day taga Emil ay ti mangisagmak itibiyag mo, Darius. Iso halikli ka maun. Nana Linda, nagsarita kaming kini Emily iti day tabanag. Nalipatam ka daing ti panangirubo na itibiyag mo. Ti panangalilaw na kan ka. Ti rason no apayapin manaw da dito'y Pilipinas. Nagbalbaliwan ni Emily. Ka mabati ka. Imbaga nala nagbalbaliw, mabati kan adagaws. Ay, Darius. Adda ka di pa'y lariknam kan kuhana. Nana Linda, saan da kumamat akagura? Daya gawid akaw. Yan akong itulaw. Kabalak tiya gawid nagmaymaysa. Adataman ng iti syudad. Kadyak maliklikan di agdanak. Ikatumbay ka panagdandanag mo. Saan na ba ni? Kadwata dagiti natuturod nga agent. No apay-pay lang ngamin asaan anatiliw da dya araol iti. Talaga kasta dagiti managdakdakas. Narigat da matiliw. Ngam matiliw dan tumutlahan. Wan gayam na nalita. Ibagayam man kanya kung noon niya tinagsaritaan niyo kini Darius. Pangurayan tayo itibas kapag lugan. Ay, makapunto ta kini Darius. Tapos, itanyaga ko. Ay, may naig itiday a babae. Ni Emily? Waan balasag ko. Imbaga lang ni Emily ngagbalbaliwan. Mamatin adakaws. Agasam day taarason ta. Ay, awanan apulos na pati apanagtalag ko ikiday jay a babae. Ngam ni Darius, na minsan laan nagsarita da. Imbaga na nagbalbaliwan. Mamati man ang adakaws. Ala, bayan yun nana. Day tati kayat ni Darius. Ay, patya nga ay-ayatan pailaan ni Darius ni Emily nga aging gaya. Dadyabasan, sunong pa dadyabas. Lalarinda, adan di ba sa paglugan ninyo? Sige, aglugan kayo. Tapos saan kayo amarabian iti palagyan? Ay, sige, balasan tao. Ibaga manlagan iti kong doktor. Nga ijayak sang nga agtugaw. Tabao hawak no ijay likaw. Nabarter ka kon. Jeep. Kita ka lang nga simurot ka na kami kini Darius. Aginom tayo kiti. Agorderak pa'y. Sir, medyo nakado kayo matin. Sigagit di mat Darius. Kas ka lang dadamo.
Ragragsagak lang tibagbagi. Ang mga noong tan na kayo ni Mrs. Nalipata ka na ibagagayam. Awan ita ni Mrs. ko. Napan nakisugal. Sige man pa nga ron, sir. Ag-order ka man pa nga ron. Okay, waiter! Michael, adon tinainom mo. Gusto dahi ta. Katulata mo, sir. Anyak mo na pagdaraga. Sige lang. Enjoy. Numabalbalin. Liklikan tan nga usaran dagiti old account na. Tap na saan amahak? Naimbag ta na ibagam na ita, Alexandra. Ngam naskin nga agan na tayo. Taging kaasan amatilot yakar. Amangan no agaramid latta iti may kanwas. Agyaman nakiti dahi ta palagit mo. Ada ko mapay ipalawag ka data ni Michael. Ngam ni, aldawan katawan pa. Ah, ni Michael? Saan na sumra kita? Naginom kami nga ni Dirabi. Kasta? Wen, kadwami ni Hepe. Nagkulit gayam ni Michael na mabarbartek. Madlaw ko kaya't masansan-samot kan apainuman nyo ni Michael. Akadwayo ni Hepe. Si Kakit Dimat. Pati ka dida kami. Pagdwa-dwaan. Saan ka di arumbang nga isinam ti personal abiyag mo? Ken iti trabaho? Mabalin ang makaapekto ti personal abiyag mo ti trabaho. No baybay ang amapasamak data, Darius. Anya. Kasi ti panagsarita mi ti ni Emily. Kasta ka di? Yak kaya ti makibiyang iti data abanag. Ngamtangay si katinang hirugi. Ibagakan ka. What? Dadaulan na kala. Napanantilain mo, Darius. No kasta ka lang, atiwon na kang emosyon mo. Sir Darius, madipay lang trick na. Kapoy tinakaro pa nakabartag ko. Nasken na sumregak. Ado ngamin dagiti nasken na palpasak. Sir. Inawagan ka tadamagag na makaungungot ni Hepe di panaglangan ko. Saan ka amadanagan? Nasaan matasimrag kita? At na pananda. Mas dawak man. Itaklangan amuan. Agin inom gayam ni sir. Adon tinagkaduan mi. Itaklang amin na nakadwa nga ginom ka. Sa dino ti ayan na ita, sir? Nag-text nga ada ka no papananday ti misis na. Sir, itulod mo ni Alexandra? Saan? Saan may ka? Saan ako na mas daaw? Kanayo na mapaspasamak ti kasta kada kayo. Ngam, saan kayo ngaminin nga gininom? Tapno may mayat ti panagpartner yo, sir. Sir, dagiti files iti kaso nga da pa kainaigan na iti panagabusok ka dagiti upin kan babae. Talaga may bagay kan kaday ta trabaho. Adon dagiti nasulbar mo akaso. Ba nagasan anarami jay sigod nga kin trabaho iti dayta. Kasi mat ngamin dagiti nagbalin a biktima no mabaybay ang dalatan, sir. Rumbang ama ipay kadakwa dati hustisya akal kali kagumandan. Ababala nga panawen ti panangigam mo iti daytoy. Ngam, adun ti accomplishment mo. Agyaman ak, sir. Kat panagunak, rumbang lang agtultuloy ka iti daytoy a posisyon mo. Anya? Sir, kasanan ti kaso nga asikasun mi iti partner ko. Si Kamet. Kung kunak lang hindi jay. Kita agman dagita records mo? Ate, sir. Sige. Payaban kan tulad tanong kasapulan ka. Amok nga do pwede asikaswem. Sige, sir. Apa kasi ti marikit na. Anya ti kayang asawan ni Hepe iti imbagana. Angaw na kadilang day jay. Wano dinan kaya't ngag-partner kami kinida. Darius? Wrong timing sa ti panangawag ko kan ka. Nada ko madita. Asikasuan ka na imbag. Sana ka mangrabraba.
Nagbaliwak man from bad to good. Saan lang ta mabaliwan? Tigil na sweet ko. Sino ti kasasaritan? Jeremy? Basta una ti katawa ma. Kas ka lamang gargari. Gayam ko babae. Sino? Ni Charlotte. At lang pagsasaritaan mi. Mamuwakla ang aluklok ko na. Talaga apo matayak. Maragsakan na amang iparangkan ka iti accomplishment ni Agent Alexandra. Kita hem. Wow! Good work sir. Kinaplawak na ron hindi nagsarita kami. One game, sir. Naibagayo ka din kan ko ano ti panagsinaw eh. Inya nga kulaeng. Kempacheck. Maawatan nanday jay. Sir. Darius. Napanunot mo ka din, tinaybagakan ka. One, sir. No kasta nga ron. Ikatenta ni Alexandra kas partner mo. Agmay-maysa ka namang ituloy iti daytoy akaso. Mga lagaman iti kadwam, ngam saanin ani Alexandra. Sir. Sino ti mabali na kadwa? Ado ti mabalin mo pagpilian. Sir. Anya ita ti desisyon mo, Agent Darius. Chief. Napanak na ka kung tikabaylan ni Agent Alexandra. Kaya't iti na minsan, inispal na tibiyag ko. Nairan-ran na lang tayo dyan na pasamag. Ngam, Chief, napagad ti trabaho mi. Ipospos tami tibiyag mi. Amok day ta, ha? Iso ang nakapag-desisyon na kon, sir. Agtalinaid ni Agent Alexandra, kas partner ko. Ano niya? Aging gamalpas na ito akaso. Kaya't ko at dua kami nag-partner, sir. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa di mo ti papanag, Jeremy? Asikaswak ti panagawid tan iti Pilipinas. O sige. Isaganak na rodan, dagiti kamit ta. Magagaran ak una yan na makasubli di Pilipinas. Awanan ti makalapad kanya. Uray pa hindi dyan dua nga agent. Ladingitan ni Alexandra. Ngam, talaga marigata na kung maka-access iti account ni hacker ni Raul. Okay. Anya ti rason. Kasapulan tayo daytoy para itinaan-anay nga investigasyon iti kaso. Natakwatak nga agar aramat daytoy iti sophisticated code. Anya ti kayat asawan dayta. Daytoy iti makunkuna nga strange programming language. Manmanula ang dagiti makawat iti daytoy. Kat dagiti metlaan hacker ti makawat iti daytoy. Ito. Ha? Ni Sir Darius dayta rin maramanin iti opisina ni Hope. Kumikita dito ayan ta. Apa ya saan na may? Ni, remarmatan. Agawid saan? Bayangan. Ituloy takit din nga dalan ti bagbagam a sophisticated code. Yes? This is Miss Emily speaking. What? Jeremy! Nas ka naman pala kita matlangan sa ospital! Salbag kita. Jeremy! Ang agdara ka nagsakit na sugat mo. Nakungat ka. Manuel daw nagtalinadak dito yung ospital. Nadangran namin dagiti sakam. Gapo iti pan naka-aksidentem. Isong agbayag ti panagtalinad mo dito eh. Anya, nadangran ti sakak. Agbayag akong ditoy. Wan! Kanuray pa no makaruwar ka dito ospital. Masapul latang nga ginanaka. Sana kas ka rin nga agimbag tinadangran sa sakam. No kano pa yan nakasaganan ti amin. Para iti panagawid tayo di Pilipinas. Wan nga Rod. Umay ti doktor mo iti madamdama.
Damagam kan kwa na. No kasano kabayag nga agpaimbag ka. Oh, apa Emily? Anyat na pasama. No kaano pa yan nagbalbaliwag. Santa mapasamag tigas to itibiyag ko. Anya? Saan ka maawatan? Masakit na gitinaganak ko. Iswa, Jack pa'y makaawid. Ngamin, kayat ko pa'y nga si kaswanida. Anya? Ada kita dito yung chapel di hospital. Dudulagan ka mo kakabilga na pamuspusan. Di pa nakikararag ko kadakwada. Tagno matindog pa'y di pa nagbiagda. Kat makadwag pa'y ida, iti mabayag at tiyempo. Rogyan tayo ti conference tayo. Okay, Michael. Rogyan mo tagsalita. Narigrigat ngamin ti pananganop tayo iti hacker. Kaputa mas advanced ti teknolohiya nga muna. Ken mas advanced ti gamit na kumpara kanyak. Okay. Ibagam no anya ti aramidin mi tapno matulungan na ka, Michael. Sir Darius, nadakamat mo kanyak ide. Analain ka iti physics. Well, chemistry, mathematical equation, dagiti paglayan. Well, kasapulan tayo dagiti ita, sir. Kan? Anya nga rin ti marami. Amo. Kabisadong ti laws of quantum physics. Dagiti property codes? Iti programming logic controls. Iso ti pangkontra tayo kadagiti sophisticated codes nga aramaton ti hacker. Well, Babaan iti data. Mabalin tayon, abasaan, kan mawatan dagiti sophisticated codes ti kalaban. Anya ti kayat asawan da ito, Darius. Alexandra, malagi po pa'y ka-DJ o awis ko ken ka date? Nabayagan da ito. Sana na to. Iso itan na ito eh. Impaisagana kong na ito yung private almisan para iti date. Surprise date ito. O sige, agtugaw ta. Okay. Amo nga doon dagiti atraso ken ka. Adamit ti santa nagkinaawatan ka dagiti kalabas. Sikawat. Parte lang iti trabaho dito. At dati may kadoagon daw ay saan ka di. Pabisina ko, Darius. Agad ka to. Alexandra, rumbang nga ibagakkan ka na ito eh. At no maksayan ti mang burburibor dito panunod ko. Biyag mo dito, Darius. Diyak mabali na biyangan. Agkadwa ta lang, kapo iti trabaho. Kang apay ama buribor ti panunod mo. Gapo ka dita amo, ama dita aramid. Kwa, Alexandra, imawag ni Emily. Kat, nakuna na masakit dagiti naganak. Anya? Masakit? Well, Tapos bagakan ka, Darius. Nabayagan anatay dagiti dadakkel ni Emily. oh, apay at timakder ka. Naglawag ti amin. Luklukon na kalaang ni Emily. Amay, itultulok mo alukon na kalagtan akasa. Alexandra, sa dino ti ayan mo ika. Adangak dito apartment ko, Nana. Mga anak. Ay, mawagakan ka, taad manin ipadamag ka. Ano day Nana Linda? At ano man ang tisimang patulaw manipod ka na gitibak ng agasaway di Amerika. Ha? Anya man ang dagiting patulog ba? Ag-agas ka numanan. Kan, amaw, nalpasa hindi parami dakinay. Bay, ano Nana? Ado siguro at talaga ti kwartada. Kaya't kung aron at akwakan, no asino at talaga dagita nga agasawa. Alam no dagito'y taptao dito'y probinsya Marigrikan. Ay, baybay ang dalataidan, basta maikandalakit di ititulaw.
Saan na napatid ka na kwad? Ano sa dino tinagkapan ay tatulong ang maawat da? Apay ko maarumbang amaamuan dapay ngamin. Wala. Tanay, madakdakamat ay kiri may tinagantay lalaki. Kat adda pa nagduwa-duwa. Tinapadag, saan da kayo alukwan dagiti agasawa? Kunakon ka. Epektibo tinapanunot ko a solusyon iti problema. Kahit masawan, Michael, mabasan dagiti codes ti Haga? Dahil tati aramide, babayan mo't lang ka dagiti intendin mo a property codes. No, kasta nga, Rod. Baligi dito yung adda nga inaramid tayo. Mabalin ko na may unlock dagiti codes ti kalaban. Aguray tayo lang iti sumagmamanungal daw, sir. Ituloy tayong investigasyon iti kaso. Kasapulak ni Joyce iti dahi kagundaway. Ha? Ni Joyce, ma'am? Wal, nasken ang maimbestigaran manan. Gapot na amok nga adotyam muna. Sige, kasaritak no kayat na. Juan, Michael. Ibaga, akasapulan tayo, titulong na. Nadisgrasya at lang Ruden. Awan pa'y panangi sakit mo, met. Manong, Amom ka di amarigata nakamag na. Kaputa, nadisgrasya ti sakak. anya ko may ito ti may tulong ko kan ka? Anya klase ka kapsat? Adayo tilayan mo. Doktor ti ka sa pulam. Sana siya. Kat? Kasanon di plano yung apanagawin dito Pilipinas? Dahil ti pampanunutan. Nakasaganan ti amin para ti panagsublimi dita. Ngam, kastoykit din tinapagtang ko. Kaya to sa wanda ita. Agbayag kayo pa dita Amerika? Jack, kayat amang ngag dita. Kayat kung ti agawid dita, Raul. Joyce, masapul ang makitinulong kan iti investigasyon. No mabalbalin. Kaya't ko kumanti ako limot. Kiddaw dagiti kakadwak beta. Iso adi mo kumaida pa ayan. Ngam agawid ako mamot laang ah. Wen, agawid tayo balayo. Nabayag mo nga ibagbaga dayta. Apay adi mo aramidan. Ti sitwasyon ti dandanagag para kan ka, Joyce. Kat ita, pilpilitin nakmanan at tumulong iti investigasyon dagiti kakadwa mga agent. Ibagbagak lang ting bagada kanyak. Ibaga masaan ko ang kayat. Amok adidak mabalin apilitan, nudyak kayat. Emily! Ano ba masama? Natumbak. Patagdalan na. Apa nga minapilitam ti tumakda kag magna? Saan pa'y ang mabalin? Nagmalas matan. Sige, inayagam lang tatugaw. Jakon may turong ti sakit na. Kita ang tipik to ti pa nagpilit mo tumakdar. Nagdarat ti sugat mo. Anya, Tidwa asakam, agdaradan. Ayaw ba ti nurse? salbak ti kastoy. Malas na talaga. Naglamis ita dito'y Amerika. Winter nga minitay, Darius. Ang naragragsagak dito Pilipinas. Nakaawag ak. Kumusta agdagit idadakal mo? Adamot kiti pa nagbaliw ti salon at da? Nataangan na ngaminan. Iso talaga nga kapsutan. Darius? Malagip mo ka di timbaga? Nga umatanin ti panagawid ko? Well, apay ka di. Dandanin, Darius. Umadanin ti panagsublik di ta Pilipinas. Siya kung timakon iti ayan ni Joyce. Ta siya ka mismo ti makisarita kan ko na. Sika, ma'am. Barang makitinulong. Wal, kasapulan mi unay titulong na, Michael. Mas kayat na kanong amin nga gulimot langan, ma'am. Agulima, idin to tano agsaksi.
Kat ado dagiti matulungan na. Sige ma'am, padasa makasarita. Bareng agbaliw ti panunot na. Tiago, naimbagan ka din dagiti sugat mo? Nabayag matan dagiti sugat ko. Mapalin pa rin, boss. Nasayat. Agsagana kang randa. At damanen aramiden ta. Basitan ti kwarta. Isa masapol nga agdilehen di siyata. Ibagam lang, no kano, boss. Saklata ti Ari, Tiago. Apayan ako lang data, boss. Saan pa yung makawid ni Jeremy dito Pilipinas? Di mo ba igayama mo na disgrasya di Amerika? Kaya't mo asawan. Mabayag pa'y, sakbay nga agawid dito eh. Masapol nga pa yung bagpay. Nagkapunta sana basta-basta dagiti donor iti saka na. Ha? Sa bagay, kaya't ko tikas diyan na pasamak kan kwa na. Tapno awan makalapad ka dada. Emily! Umay ka dito! Tarasom! Bakit na? Oh, salbakit di. Panawan nakmatan, Emily. Ada ka na may dagiti kusina? Anya ti kahit asawan da kito'y abagahe. Ha? Agawin ako ni Pilipinas. Anya? Iba tinak dito'y. Well, ada nurse, amang tamingkan ka. Awan lang ka itibain. Di mo pilitan na tumakda dito wheelchair mo. Marigatan ka lang. Kitam, basit la apwersam, agdaran dagiti sugat mo. Agbati kang dito Amerika, Jeremy? Kaya't mo ka diti masipat. Ha? Nurse? Nurse! Ha! Ipaikat ko ti bandage dagiti sakam? Kat palinisak ti sugat mo. Nagsakit man ang tisugat ko. Agdaran sa manan. Ko. Nembag na daw mo, Joyce. Ninamnamang at talaga dahil ayo umay mo, Ma'am Alexandra. O munag ka. Agyaman na. Atugaw ka, ma'am. Pasensya amla ko man ti apartment ni ka ni Michael. Joyce, naibagamat siguro ni Michael tikang runaan arantakan ka. Uwan, ma'am. Ngayon kaya ko kumanti agulimag. Amo yung matan. Adon tinaglabasa ka dagiti kalabas. Ang dabay lang trauma kanyak. Kaya't mo asawan. Di mo kaya't tagtistigo. Nadingitat, ma'am. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Joyce, di da ka mabalin apilitan no di mo kayat. Ngam ado ti matulungam no umanugot ka ngagtistigo. Agsardang amamin pinsan dagiti na dumaduma akrimen iti internet. Malapdan ti panagbalin a biktima dagiti babae a minor de edad. Awan ton ti matakawan babaan iti internet. Isa pa nga asin, Joyce. Panunutam ana imbag dagita a matulungam. Ma'am Alexandra. Sikat itulba. Tapno maarestar kan maidatagan iti kaso dagiti kriminal. Makitinulong ka kumakada kami, Joyce. Sige. Aramida. Ang testigo ah. Agyaman ak, Joyce. Agyaman ak unay kan ka. Ure ka sa no ti kalaingda iti computer. Abakak pa'y lang ida. Tiago. Mamati akiti day tanay bagpakam, boss. San pa'y anayanak ti mga bakanyak iti computer? Tandaan ang dayta. Tiago, umasidik ka dito Apay, boss. Ipakita kan ka.
No kasano man na mastrek ko dagiti accounts dagiti biktima ta. Tapno makagatang ta kadagiti kaya ta agatangen. Baban iti credit cards ti sabali. Marigata na kamang surot ka na kita, boss. Uray pa'y. Basta buya ang laeng ti aramidan. Asin na dagiti bisita ni Hepe? Dagiti media. In-interview da ni Hepe? Well, Saan ang mabaling nga ipablaak ni Sir Tinagan ni Joyce kas testigo? hamon ni Sir data. Ngam natakamat nan. Nga tumakdara testigo. No may pablaak, sigurado nga aglamang dagiti suspect. Awanan ti maramidan tayo. Dalpasan ti interview ni Sir. Rumbang kumaasaan pa'y ama-amuan day tati uray asinong. Saan man ang nadakamat dito'y paggiwarnak? No asino ti testigo? Amok ani Joyce ti dakdakamatin da. Boss, at yan ti kapim. Idisum di talamisan, Tiago. Boss, apay, adama di anabasam di tayo gemwa pagiwarna. Kitaan, Tiago. Basaan ti adda iti front page. Nakapuyak nagbasa, boss. Nadakamat dito nga dan agtestigo iti kasa. Sana mabalin dayto Jak ipalubos ang mapasamak dayta. Anya nga ron itati pang panunutan, boss. Makatulong ang kanikan ka. Agawartan ka man, hindi ta computer mo? Kasakulan dayto ngayon. Ipay kong tinananay at tulong ko kadagti at partner. Tapno malpasan, Joyce. Naibagampay mat nga rod kanyak. Ay, makapasinaya panunutin asaan nakakaraban kadagiti plano mo. Apay kit binasaan. Sikati kang runaan alinaon ti plano ko, Joyce. Jak marik na dayta a plano nga ibagbagam. Numalpas dayto yung investigation. Mabalintan na karisa. Dayta ti plano. Kasta ka di. Wen. Ngam ni, Rabin. Maturog kan. Lipasiklangin dayto yung trabaho dito computer. Inton bigat, lukatak tumot nga rod ti account ko. Nawayan tunti oras kan panawan mo inton bigat. Sige, good night. Ano na tayo mo? Ticket ko nga agawin iti Pilipinas. Talaga panawan na kon? Sana mabalin nga agawid kay dyan, Jeremy. Dito ito ba'y? Basit la pa nagpwersang kat agdaran dagiti sakam. Isaritaan takit agdidan ta. Nagbaliw dayta. Gapo iti pal nakadisgrasya. Ada na patag-unay nga si kaswag iti Pilipinas. Emily! Ornosag pa'y dagiti gamit ko. Namin anong nga inaramid mo kanyak beta? Basta panawan naklatan! Anya pa'y lati baga? May baga anak tulaan, Emily. Tandaan ang na. Di nakagura. Gapo ta aksidente, tinapasamak kan ka. Malas mo lang. Gapo, tasika ti biktima. Madamati pa naglaba. Isumoti pa nag-ring ti cellphone ko. Mapan ko man laangan sungbatan. Atong number na ito Asino nga ta? Hello? Kumusta kan, Joyce? Raul? Kunat no nalipatan na kon, Joyce. Kasano anamon ti number ko? Imbagak man kan ka idi. Saan nak abasta mailammangan. Kunam idi nga gawit ka lang kadag itinaganak mo. Gayan. At da binisitam agayam mo iti ospital. Kat isot ti simurotan.
Raul, Awan na sakit bakrang ko, no iso ti kayat mo. Iso na lang tada nabasak iti pagiwarnak. Nagtistigo ka kontra kanya. sana pag mo dayta? Joyce, awan ti mailimod kanyak. Awan panawon ka makisarita kan ka? Ops! Saan mo pa'y naidapan ta cellphone mo? At dapay napatid nga ibagakin ka. Kat masapul adenggam na ito ay. Ibagamon na niya dayta. Padasam ti agtistigo kontra kanyak. No kayat mo amabuya ti intero asang alubungan. Dagiti lamo-lamo aladawan. Talaga ang nalaing nga aglamang tihagay. Sa di nung mataitan kayan na. Sigurado kan ka, Alexandra. Matiliw tam dahi iti mabiit. Agitugtugot kagaya man iti Biblia, ito'y lugan mo. Wen, basbasak na da oras ko. Adamot kayang newspaper mo. Saan mabasahan data? Local newspaper lang data. Apay kumasan. O sige, ag-drive ka lang tapasan. Agdaladawan ni Emily dito eh. Kabayatan ti pananwarwaras na iti relief goods. Alexandra, asidagtan iti apartment mo. Agyaman na iti daytoy a newspaper mo. Anya? Aday mawag kan ka? Binatbutang nahak, Michael. Sana ka na mabaling nagtestigo kontra katakwada. Asino ti mawag? Ni Raul Dayjay. Juan, iso. Anya ko mati maaramidan na, no kayat mo ti agtistigo. But-but nga nakalaan siguro dayjay. Iso ado magdagsan ti kaso asang unday ta. Aramidan na ti pangtana. Amamok ni Raul. Anya ti pangtanakan ka? I-post na kano amin dagi tilatawag iti internet. Ano? Iso na say at laangan ti desisyon kung agulimak iti dayto yung akaso. Itapay lang, takkalan a problema ti mapasamag. Nanaminda, si Mang Potong ni Emily. Anya, ni Emily, si Mang Podan. Wala na. Nabasak iti pagiwarnak. Nagpapicture pa'y akadwa na dagiti tultulungan na amarigrigat a pamilya. Anya, Nalawag itan na nalinda. At iibagbagayo nga agasawa at tumultulong kada kayo dita probinsya. Ket awan sa bali, no dida Emily kan Jeremy. anya, Plinano daan dwa da ito'y nginaramit na. Agpampamarang daan na sayang at atao, ngam addadakas a plano da. ay da, madanaganap iti da ita nga ibagam, Alexandra. Agsipot kayo kuma, nanalinda. Obserbaran nyo ana imbag, noan niya, ti aramidan da. Day tatipod mo mang. Imawag ni Raul ka ni Joyce. Kunakon kat. Napasama kan ti pagbutbut nga. Iso nga ita. Mabuti nga ni Joyce nga testigo. Amangan mo mang butbutang lang day jay. Ngam amo, di na maaramid ti bagbaga na kini Joyce. Mama, jak mati palubos amay sagmak ni Joyce. Iso ala din itay. Tumulong kada kayo iti investigasyon na aramidan niyo. Ngam sana mabali na mairaman dito ni Joyce. Aglive ka, kunam? One chief. Nabayag mo't nga minon asa anak awi di probinsya. Palag ko na. Dahito yung tipanawin. Sa bagay, rombang mati pa nagbakasyon mo. Agyaman nak sir, no aprobaran nyo dahito alib ko. Apay din nasaan. Thank you manin sir. Enjoy your vacation, Agent Darius.
Nagaduman nila kapila dito'y klinik. Ay, ket umay kamot makipila, kabsat. Taapay kabsan. Agpa-check up kamot ten, palibre na ito. Libre manang. Para ka dagiti lalakay, kan babakit na ito. Awan ti mabayadan. Iso nga umay kan. Ay, ang kasanungay na ito'y pinalingkay. Hindi sumpay lang, di tao may kan iti unag ti klinik. Apay ngay alipre. Jay agasawa bak ng ije Amerika. Pasit ka no da ito ititulong da kada tayo amarigrigat. Iso nga umaikan. Ay, talaga nga ato dagiti nakapila apa na kanataengan. Tata, sobra tayo uyak yun. Ay, agto kawa. Sige, nakita ng miro yun. Tapno mangag ko tiyawag da numero. Ay, makitugawak man lang dito'y abay mahon, kabsat Linda. Ay, wala kabsan. Kitahan taman ti rupa siya magbagada at taga-Amerika at tumultulong kada tayo. Apay, umay ita dito'y klinik. Iso na ita nakatakder di ta igid. Ay, napintas gaya man talaga. Una yan ang nagpudaw. Naimbag nga oras yung amin, nga dito'y klinik. Nagawid ak dito Pilipinas. Tapno, personal ang makita kayo. Siya, ni Emily, timang tultulong kada kayo. Manipol. Ay, adon ti na itulong yaw. Nay, apay nga Linda. Di ka magpalakpak. Ay, kuha kabsan. Mga anak ko, indak may kayang pagluto. Sige Agumsan pa yan alpas ti chikap mo. Ay, ubay amon beta achik indakaw. Na, apay ngay. Kaslad da kinabutang na. Nagatapuran na pimanaw. Ay, kasladyak matil mo, dahil kankanak. Diyak maipo sa panunutan. Ani Emily gayam at talaga jay tumultulong kada kami dito'y probinsya. Ay naapaw, anyaman gataan ti plan-plan wanda. Ha? At tataw, grabe ay, sinungay gata dayta. Ay na, madanaga na, ang mga nupasurot ni Emily. Undaw, ang mga ni Emily na ita. Ay, Diyos ko. Nakaulimak dito'y balay na Linda. Kan, madlaw talaga adaanan. Anya nga ay tinamnamaang baro. Kahit manumatan atawan tinaglabas. Kan dagiti gamit dito Daan mo ten. Wan, ngam dagiti daduma, nataktakaw da. Ay, tao ka no ni Emily ide dagiti na. Iso dahi tati ibagbagada. Nga maging gaita. Saan tayo lang ang napanagnagan? Wan gayam, simang putan ni Emily. Ha? Kasla artista ngar ari bungbungan dagiti tattao. Nang runa tamang mangtenday titulong kada diti marigrigat akalukaran. Serius. Isukat iti gapuna. No apay akalaan anagawid ka dito'y probinsya. Baro. Apay ngay mawag ka manan? At lang ipaaramid ko kan ka, Raul. Nonyaman day ka. Si kanton ti mga ramid. Diyak kaya tapakibiyangan dagiti anyaman at transaksyon mo. Natangsit ka nagsasao Gapo ka dita si katiin inauna.
Kat iparamid mo amin ang kanyak, akayat mo? Ha? Asino ko matibilin eh? No saan ako man na disgrasya? Saan ka ang paunan? Adamat bukod ko apakasaknan. Mabuhayag pa yung agpaimbagak, Raul. Iso, tulungan na pa lang kita. Sige, sige. Ano rita? May papan ka ni Emily. Anya? Di ka ayan-ayat mo? Luklukwan nakakadin, titinalak mo. Kan ay ayatem unay a babae? Agdua-dua kita aramidin na dita Pilipinas. Ibagakan ka ti probinsya na pananda. Si Putam, nuan niya ti aramidin na ijay. Dayta ka dilaang ti ipaaramid mo? Tagitin to sumarsar no. Uran siya ton ti mga ramid, Raul. Anya nga rod itatikayat mo nga aramidek? Dungag ka. Ibagakan ka. Sige! Danggak amin nga ibagam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nana Linda, anya ti mapaspasamak dita probinsya? Ay na, kasla artista ni Emily apadpadayawan dagiti tattao. Kada ibaga na palakpakan da. Ado ngamin dagiti na itulong na. Iso akas taon na iti panagbiliptakan ko na. Anam, kalpasan dagito nga inaramid na. Anya, ti sumaruno. Agsingir taon. Dayta mo ti pampanunutek ang mapasamak, Nana. Ay, gayam Alexandra. Saan mo nabiroken pa ni Darius? Naglive, kat di na pa imbaga kanyak. Namuak langan kin ni Hepe. Wala. Gaputa adda dito yung probinsya. Saan ako namasda ang Nana Linda? Ay, siyak ti mabain iti kastangar aramidan ni Darius, Alexandra. Makamiris tumot lang ang Nana. Ay, pampanunutek nga ron ti pumadawin ditaw eh. Ano niya? Wan, pay sulkong ti plano. Di ako maaramidan dayta, Nana Linda. Kaasi lang ni Darius no agmay-may sa dita. Rumara kita, Nana Linda. Mapanak gumatang iti materyales. Ang mga ramat pang renovate dito balay. Nagpakada ako, mamag. Meh, sa dino ko matipapanan nyo. Pumanaw akaw. Anya? Iparenovate mo da ito'y balay. Tapno dito iton nga giyanday ta nga Emil ay saan ka day. Saan, Nana? Sakbay ang mapasamak day ta. Pumanaw akaw. Nana Linda, da kayo lang ang tinam na maag. Pangasiyo, di ko mamat aramidan dayta. Ay, nagan na laungan amang ikaw kat agkim tayo akaw. Daytan tulakit din makadwak manang iti may sa balay. Ay, dak kayat Darius. Nana Linda, asino kaming tinangin baga kada kayo? Ngayawid ko dito balay ni Emily. Ay, tater parparik na kanyak Darius. Kanamok pa niya ito ti makagapaw no ape ang nagawid ka dito. Diwa mo ti sasawan nyo. Aramidak da ito'y para ken ni... Para ken ni Emil ay saan ka day. Sakripisyo ti panawon mo gapukan ko na. Saan, Nana? Aramidak da ito'y para ken ni Alexandra. Anya? Palimad ko lang kumada ito yan. Imbagakan kada kayo. Kasano ko maapara ken ni Alexandra? Kat no pinanawam latan, di ka pa'y nagpakpakada. Diya kami naman, no. Kasano ko ibagakin ko na tirik na. Idin tutak kaslawan rik, Nana. Nana Linda, narigat ka di nga awaten dayta. Pangasim, ikandak kumapay itinan anay apanawan. May salang aklik ti hacker iti computer na.
Maminpinsan mo na mapirdi ti dayaw ni Joyce. Maawatan ka, Michael. Nakabirok man ti hacker, ti pangkontra na kada tayo. No kaano pa'y mata madiscovery tayo ti wagas sa pangkontra kan ko na. Di kag panunod iti kasta, Michael. Tad-addalaang ngagdanag kayo kini Joyce. Awanan, ma'am. Talagan sa ngagbaligi ti hacker. Awanan ti makaabak kada kwada. Libridan ang mangiwayat kada giti na duma-duma ak krimen, babaan iti internet. Pastor dati madama ang maipagpatak ka. Sino nga tangin akong kupa iti dito? Bantag kang karutan lang iti dito. Gamit ha. Mapatak na ranon iti pastor. Hello? Darius? Emily? Kumusta ka? Mailiwan ko kang gala. Alasin, di na kumarakupan. What's wrong? We're friends. Ado dagiti trabahador ang makakit kita. Taot pa kita. Kaya't nasawan. Kukom na iti pastor ang maipagpatak na. Ginatang ko kita ka? Planok na negosyo dito eh. Oh my God! Mapantay kita team. Saan? Nakadagasik lang dito. Ditoy! Nakapasamakan idi na tinagay. Tsaka malibatan, Darius. Mananatuan, tinapalamas. Ngam, amok, adito'y abanda, tinagramusan Saan ka ko man napagsalitaan pa dito? Ay, wala. Partner mo gayat ni Alexandra Arenamas, Tilip and partner ti Inana. Emily, kunak na mo nagbalbaliw ka. Of course! Kanayo na ka na makikisa. Tumulong ko at kalagkikian. Ikaw ka na nagbalo ko. Saan ang aderi ang sa ibig? Ayos. Ito lang pala na nagkita ta. Apay din ang pagustuhan. Gumuwagan ka. Ano din ang pagustuhan? Ay, narabihan ka si Mangpal. Nakapanawal dagiti agreen renovate ito'y balay. Nagsweldo ka din, Nana Linda. Ay, katuwan na. Kasta unay tiragsak da. Namain, naistorya kanyak dagi jay akarpintira. Nga isuda ti mang tartarimaan ijay pasdet ngay paparamit ti balikbayan ani Imilay. Anya? Apay nga rin nga dada dito balay. Imikat da ka nun da. Nadimat ida paspaswildoan ni Imilay. Wen gayan, Nana. Nakitak ti pastek ang maararamid. Kukuwagahan ni Emily Rayjay. Kat ado madagiti trabahador. Ipapaapura na kanu nga raw. Kanayon na kanu ida nga ungtan. Kakayat na, nadaras ti panagtrabaho da. Anya? Ay, wundayam. Anya nga'y, idasar kaunti pang rabiam raw. Sana kaya mabisi, Nana. Nangan kan ijairwa? Ay, inlutuan ka pa'y mat nga raw iti paborito. Pasensya kayo, Nana. Ay, wundayam. Personal law na yun dahil tunod damaga. Ang asino ti kadwam, tadarabian ka si Mangpa. Nana Linda. Konakon ka. Mabasak ka dagiti matam Darius. Di mo ammo ti agulbod. Ngam di mo mat maibalikas iti sangwanak tinagan na. Ay, ibagakin ka Darius. May sangaulag dayjay a babae. Amok nga al-alilawon na kalaang. Tapno matnag ka iti palabob na. Dito ko kusina pati kahit ko ang mataramaan. Kan pinturan nyo matan. Good sir, aramidon mi dayta.
Anya kayang itayin tinagan mo? Orlan, sir. Sakti Formanda. O sige, italag ko kan kanti amin, Arlan. Ika na tanagan. Naitid ko ti sweldo yun. Agyaman kami, sir. Baka yun lang tinaimbag ti panagpuspuso na, nagtrabahuan mi. Tagitidad dumababak lang. Naimod ka. Nauyong da kay. Agyaman kami unay, Sir Darius. Aday tay. Dandanin mabasak ti secret code ti hacker. Mabalin ko na mapunta ti aramidin na pananghak kadagiti nagdudumang account. Saan ko may turugan tayo aging ka saan ko amalpas. Adda nagminsahe kanya kiti email ko. May isang inbox. Lukatak mo niya dito Amang ano nagkapo ka ni Sir Darius. Sana mabalin na dito yung agipatulod. Tamangan numahakmanan dito yung account ko. Naamuanan na dyan hacker ti secret formula mi. Lupat at lanyan, tap namawak. Anya da ito yung mensahe. Basaik. Isaldeng mo ti aramidem apan nakibyan. Lagi-lagi pa, ada kanyak dagiti ladawan ti girlfriend mo. Amabalin ko nga iwaras iti internet. Uray siya. Balbalagan anak mo tan. Saan ka no asumrek itadagiti karpintiraw? Ne, paapay ka no? Agrali da ka daw. Agrali? Karaman ni Orlan? Una, kakasanaw. Di damat gayam sinusweldoan ida. Kasi damat nga rodan kasta. Makitam ti aramid dayjay nga emele, Darius. Makitam itan ti pudno a kolor na. Ada nang lokat iti ridaw ti apartment ko. Ada si Mraka tao. Ipakaamok daytoy ka ni Mayor. Umanag ka, madam. Siyak ti adda dito ulit. Sika? Kasano ang nakastrek ka dito Saan ka na misdaaw? Anya ti aramidam dito Raul. Imbaw naklang ti kapsat ko. Nga umay, mangbantay kan ka. Anya? Diyak ka sa pulang ti mangbantay ka niya? Kabar-baro dagiti computer mo dito ya. Di mo pakibiyangan dayta. Oh, sorry. Personal gaya magamit mo dagito In-install lang met kadagiti na duma-duma a games ken programs. Tanakita ket awan apulos kargana. Anya? Inan anon? Agyaman ka kid Gapot a mabalin ka manen a makapag-hack kadagiti computer accounts. Talaga asika, Jeremy? Diskumpiyado ka na unay kanyak? Relax ka lang, Emily. Ako yung masapol ngay pabantay na, itikabsat mo. Saan na kamot nga nanwa na? Pantayan na ka lang. Diskartek daytoy. Narugyan ko. Anya? Adda ka din ganansyam itinagtunan. Amangan mo't nulugi kan. Tatnaan mo. Malmalpasan ti building ngayon paramid ko. Kita manalayang tipagsayatan na. Tayintun panawin nga gapit kan. Naskan nga ibingayan na. Ha? Dahil talat ipaglaingam. Di naklukwan, Emily! Anay ko, dagiti siya ka. Talaga nga agbayag pa'y lati panagtalinaad mo dita, Jeremy. Saan ka pa'y anaimbagan? Di ka unay agungungan. Taamangan, no maputed dagita saka. Ay, at apay lang dagiti agral rally itay. Sumipngatan.
Ngam di da pa'y lapi manaw. Aging gaasan ama ito'y tikid-kid daun da. Mapaspasamak mat gayam dagiti kakasta a klase ti rally dito eh. Kunak no jay lang syudad. Ay puno da itabaraw. Man-mano ang mapasamak ti kasta di taon. Ang sigurado at tamatay. Saan? Saan na mabali na mapasamak dayta? Ay, Darius. Sang-sangwamon ti mismo akalaban mo. Agpanunot ka kumaan na imbag, mama. Panahon ka dito eh. Sangputan kan tulangan ito malam. Kasta ka diya talaga, Tiar Aramido? Masikuran ka din namang kita kanya? Kasapulan na tumatlaeng, Emily. Well, kasapula ka talaga titulong mo. Oh, makita? Dagiti awanan bain? Nagrally dakit din? Amok daytan. Dagiti karpinterom, saan ka di? Well, iso akapilita na nagbayad ak kadakwada. Dakkel man apo kaw ko day jay. Ibagam lang na niya tikat mga mapasamak. Raul, Jack magustuhan ti tabas ti dila tinangida ulo kadakwada. Orlan tinaganday jay. Di ikan tayo itipagnakman na. Baka mo ka. Alam ka sa nun na malawanan mi kat matay? Malawanan mi ko na. Asino ti kadwam amang bambantay kanya? Amamom day jay. Tinabayagan apagtaltalkan ni Jeremy. Ni Tiago? Sa di mo tayo na. Di mo ibagang at damot piti unag di apartment ko. Ha? Diyak kaya tigas ta? At dalang di tayo gigid. Iso ti mangidandanon kanyak. Kadag iti mapaspasamak ijerwara. Ay, kaya. Kita day to eh. Kita day ti picture kan article dito yung magazine. Ni Emily ka di dayta? What? Iso. Uray gayam dito eh. Kat makadandano ng tidamag may naikan ko na. Adda kaabay na. Iti picture na. Sino dayta, ma'am? Isa day ti kabarbaro a mayor iti probinsyang. Anya tinakailanat iti artikulo? Puro pamadayaw ti masagsagrap ni Emily gapo kadagiti tulong ana ipang kanya. Mano nga tati imbayad na iti nang surat iti dayta. Sigurado adakkel, ma'am. Di na nga tamo nga adda dagiti nakapending akaso na. Saan siguro nag-research dayta, writer? Pinanunot na lang ng tikwarta ang maited kankwana. Saan na simrak niya ulit? Dagitilangan ka kadwa natin simrak. Kapsat! No malpasyo dito salas, itimatan ko sinati sumaruno at tarimaanan niya. Well, sir. Narigat matgantag pa rin na ba iti di balay? Kasapulan na ito eh. Dito ititikay ko apag naidan ti pamilya abangunag. Ay, Darius! Ay, Darius! Ay na, bakasada ang agparaw. Anya kayo tanaman, Linda? Ay na, sayang busang dagiti tattao ijay balingkay. Nakay kanumutan ni Orlan. Anya? Nagmalmalaman akong computer ka dito apartment ko? Nalpas mo ka din timbilin ko kan ka? Kinanakmat kan ka. Sakbay nga galas sa itirabi. Natayan ti target mi. Awan ba'y magtidamag ko? Nakapoy ka nga rin no kasta. Ha? Umawawag ni Mayor. Hello, Mayor? Anya? Natayan? Mayor! Sino ka ginarami dito na ita? Ren, ba nga pa-imbestigar mo? Diyan ka tigas tama pa
Mayor? Agyaman na kiti pa lang ipakaamom. Anya ita? Kontento ka din, madam? When, Raul? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan nga minti pa nagtalag mo kanyak, Kat. Nalinis ka di matlaan, ti inaramid yun. Naruaman ni Tiago iti kakasta. Mhm. Di mon question na ran ti kinasiglat na pumatay. Okay. Ayabam ni Tiago. Igatangan kayo, iti inuman nyo nga ara. At dalang di tayo igid day jay. Saan nga agpadpadlaw? Narigatan, numatiktikan dagiti otoridad. Saan kayo ang maawatan na nalinda? Agitan mat namin ti panagsangit kan panagsauyo. Ano niya? Biktima kunayo? Ti porman ti biktima? Kat, nakita da ka din ti bangkay na? Ha? Intin nagdalatan iti rangkis. Iti anya agapo a pinatay da. Anya. O sige na. Ibagam kinidalas. Aganad kayo na. Makita, Ma'am Alexandra. Daligi ti formula tayo. Anya ti kahit mo asawan, Michael. Babayan iti code nga naramid ni Sir Darius. Mamonitor tayo ti hacker. Asaan na nga, Ma'am mo? Nag-level up ti investigasyon, no kasta? Nagbunga mo't lang ti manon alawas apa nagpuypuyat ko, Ma'am. Ita, mabalin tayo ka din amatres no sa dino ti ayan ti hacker? Mabalinin, Ma'am. Matiliw yun, dahil taa hacker. Nakaawag ka, Mat Alexandra. Well, ibagakan ka, Darius. Adda na ang dita probinsya ti hacker. Anya? Sigon day tayo ti panang trace mi ni Michael iti computer. Adda na ang dita nga aglam-lamang. Sige, siya kung timakan mo. Sige, bye. Alexandra, mabit lang. Apay, adda pa ibagam. Kwa, Di ka kumagsayang iti oras. Agtignay kan sakbay ang maunan na ka. Aganad ka. Bye. Alexandra, hello? Saan ko na naibagakan ko na tigagara kay baga? Noamum la ko ma, Alexandra. Noamum la ko ma. Ano ti kaya't mga gamit? Ibagam lang. Naka-online shopping ak ita. Nagaramid ka man iti kalukwan? Sayang met no jak usaran tilaing ko. Sige. Siya kung ti agpil. Kadwa ma. Bak ng Amerikano ti akin credit card iti usarek. Talagagayam apag numaran ka, Raul. Sana sayang ti panang pambantay mo kanya. Imbaga kon kan ka. Ala. Agpili kan iti kayat mo. Taigiddan ko iti order ko iti computer. Nalawag ang makita, Ma'am. Madama man ang ti panangiwayat ti hacker iti hacking. Credit card manan ti Ponteriana. Ado pa'y dagiti plano nga arami din na. Nga mabilbilan ti oras na. Kat magupadan dagiti mading aramid na. Mapanak ita iya probinsya. Kasapulan ni Darius ti katulungan na.
Dagaya mo jagal alay ti basura. Ay mabit lang! Tairwar ka ti basura may! Ay, agyaman na tadi magas kayo dito balay may. Pasensya kayo na, tadyak inlokat ti kay. Awan ti problema, Nana. Ay, agyaman na ako Nana Linda, rumala kita. Kasta ka day. Kahit mangal daw ka dito'y balay, wan daw. Agkita kayo manan iti day kay nga email ay. Adalang nas kanya si Kaswag. Ay, ako ray kadaryaws. Kumit kita matlatan, jay lakay abasurira. Ay, kabsat, apay ka day. Na, kalaat magtananapan. Nana, amoy ka di dadya basurero? Ay, saan? Ang mas daawak laang. Apay ngay. Anya tikit kitaan na dito. Kasla sip-siputan na tamag. Kumusta ti kabsat ko dita? Adala dito nakong computer. Sana rin mo. Ibagang mga ganad. Dahil ka tinanayon nga, ibagakan ko, ana? May mimbagan mo tanti sugat ko, Emily. Sigurad lang laang. Umadani mo tanti panagsublik dita Pilipinas. Anya ti plano. Iti ka nito nga dakan dito Plano. Jak plan-planuan dagiti aramidat, Emily. Aramidat latan no adagun daway ko. Nalpas magtantin pa aramid ko a building. Ti pagnegosyo Anya ko negosyo. Computer cafe para kada dagiti estudyante. Can restaurant. Kas lamabas-basa kung ti plano ma. Si Kamat, damagam pa ilaan. Nalipatam ka din, agayam ko ni Mayor, ha? Hindi. Apay ngay nga daman ng jay lakay nga agkulkulektar iti basura. Nakakalilo ka Kaslay gagkagara na nga ilambang tiropa na. Apay ngay ang nagsublimanan kat awan matan ti basura may. At linurtak dito ayat bitawag. Tapno di na madlaw akit kita. Dayjay, at tangan-tangan. Kaslag palpaliyo. Ha? Imalayo. Ang pilay-pilay pa'y. Ay, Diyos ko. Apay ngay akas tao. Ang nervyosak mo taon. Ay, maday, nagparpalit na kanya. Ang mga nagpalpalamalaing dadya na kay Nana. Nakayukit di man. Tila pang panunutin niyo. Ay na. Namindo akong anakita nga umararubayan dito'y balay. Kasino ngay tisandan, nervyaus. Kasi mat nagbibihag. Pasirero lang aro din. Pagsuspetsaan niyo pa ilang mo. Una, tanay. Kanayon nga may sahag dito'y balay. Sige. Nakasta pumanaw ha. Ilakyo amin atawa ken ruangan. Saan kayo magpastrek no saan yung amam mo? Ay, ngam kasanon nga inupaltugan na. Ay, nahapaw. Malagip ko lakit nga Roger, pinatay da apurman. But-but nga nyo kami tibagbagyo. Ay, anya da ito yan, ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Umad, ato at talagaan, dagiti managdakdakas. Yakay kay Padlaw. Yamuray siya. At dua-dua iti dadya ang basurero. Amo kuno asino daychay. Sino ka dititak na kamatan? Ni Tiago. Iso lakit di daychay. Kaya't mo asawahin. Ihakar. Agraman ni Tiago at dati di probinsya. What? Iso nga ganit kayo. Gaputa kabisado na amin asuli ti lugar dayta a probinsya. Inadal na amin dagiti estratehiya nga aramidan na. Kasta.
Uwan gaya. Numalpas na investigasyon. Anya ti plano. Anya klase ang salud sa data? May naig ka di iti trabaho? Wano? Personal. Personal. Saan ka di ang mabalin na pagsaritaan ta data? Diyan mo. Nakakonsentrate ak iti investigasyon tayo. Awan pa'y lang iti planok no anyaman ti sumaro na. Apay ano sa lutsod mo data? Naipaurnos ko na iti balay. Dito nga mintigay ko apagyanan. Hibangunag ka pamilya. Napintas tayo ang plano. Ngam, makaamo akton iti biyag ko. No, si bibiyag akto may. Ngam, awan ti makaibagay tigasat ti may sangat tao. Lalaka nga mi na maiwaya ti plano no kabisado ta ti balay ti target ta, boss. Aganad ka lang, Tiago. Laglagitan. Alinaon pa'y lang dagiti pagiwarnak ti panlakatay, ti foreman. Kaya't kung aminan amalpasan ti amin, boss. Dumanon tanto dita. Aywan gayam. Adda ka din nakakita ken ka asimrak iti apartment? Awan, boss. Amumatan ti sekreto, pagpagnak. Nasken nga awan makamoy ti kaddam dito eh. Amok deta, boss. Kasapulan ti panaganad. Ita, tawan ni Emily. Mabalin ka nga gistamba dito eh. Ngaminton sumangpet. Pumanong kan, ha? Uwin, boss. Si Kabit, amok amin dagitan. Ala, mangan kan. Kanam amin na kayat mo. Ha? Agro-purpat kan samat, boss. Inaklangat paspasyar. Sandak mat siguro ang mailasin dito eh. Ag-shade sa, ken agkalugong. Talaga saan da ka na amalasin, boss? Kaskin ka. Diyak la pagarupan. Nalaing kagaya mamang limlimo, Tiago. O sige, mapan ka ni di kusina. Ket mangan ka. Anya! Diyan mo matag di magbagang Jeremy. Natagaring amin unay ti aglaw-law ko. Sa dino nga mintayan mo? Hindi darwan. Nagano nga min dagiti ang pala mga ubling dito eh. Kan, ari pong bungan ba? Hoy! Da kayo! Umatayo kayo man! Nagpamangsit kayo! Mabisi ko! Unak man, may patpatag mo na kita marigrigat at tinultulungan. Apay nga po gumatida. Ano magpatigaan ti amin, Jeremy? Sana mabaling na agnanayo na tumultulong ka? Hoy! Da kayo mo, Bing! Di nagsagsagidan! Nagrurugiti mayo! Mabisi kami! Ha! Nangitugot ka kumay ti alcohol at agugas mo, ha? Pumanawak lang dito eh. Agsarila tayo kung madamdaman. Agkulungag pa lang itip kotse. Nagbiyahe ka din ni Alexandra? Uwan, sir. Ket, intugot na ti arrest warrant. Saan ka di? Uwan, sir. Sapay ko ma. Tama iserbidan ti warrant of arrest iti dayjay a hacker. Dakkel a development dito, sir. Pudno doy ta, Michael. Ngem sayang. Sayang nga talaga. Ha? Anya ti kahit yung asawan, sir? Ni Darius lang kumatikayat ko nga i-build up iti daytoy. Kukuha na ko mati promotion. Hanggang, mas pinili na ang makadwa ti partner na. Sir, si Kudrugi, kanaging ka na malpas. Dua adalat pa ko mga agkad-kadwa. Mala, aginong tagit di manen, Michael. Nalpas mo ti trabaho. Iswarag-ragsagan ta ti bagita. Onya, nag-enjoy ka kadi, ti kasala mabalasang ita eh. Nalain nga sala. Kaya't na pa niya. Sala kami manin. Labarte ka ko, sir. Ala, ito ka mo pa eh. Diyak mo makakita, sir.
Agpayan. At dapat sa nga buti ang kaluklukat abir dita sang wanam. Tulak mo. Agawitan, sir. Sana pa yan na Bartek? Kumusta mo? Nga tanda giti agpartner. Di mo idan pakatanagan. Amudan teraramidan da. Sa bagay. Naitad ko matan. Di kompleto detalye kadakwada. Ay, jak ang maulo sa dinumanan kinapnapanan ni Darius. Nabatiak manan dito'y ngagmay-maysa. Awan ba't ita, dila kay Abasurito. Ay, nalapit. Nagbidutak lang ata, iti panagipapan. Amangan no talaga Abasuriro laang dayjay alakan. Kabayatan ti pan nakisarsaritakan ka, Jeremy. Ato kami ti rumbang alakada kita? May papanit yung negosyo da ita? Well, naskan aligal amin. Narigaten no da masirip da nga illegal. Naskan nga agbiliblat ta kanyak ni Mayor. Unang VIP ka dita? Rumbang laang, adon tinaitulong ko kadakwada. Okay, good luck iti negosyo. Tsaka mo, no anyan tumat ti plan-plan mo. Kasaritak to kay ni Raul. Nasken nga tinulong kami ti kapsat ko. Aramatan ti kinalaing na iti computer. Magamo ka? Sino nga tati adda abumak ng kadata, Jerry? Naskan na maamuan mo ti internet protocol address ti hacker. Tap na matrace mi ti ayan na. Wen. Sige. Ibagam tadan ka. Yan, sa dino ka dito ayan mo. Natagari kan kaslan na bartek ka. Anya? Kadam ni Hepe? O sige. Agan nagtularo dita, Michael. Darius, dayjay ti suspect. Umay ka, asit ka na. Well. Arestado ka. Di ka nagbutbutan. Daytoy lang ang apa o tirantami. Awan ta mo kabasol ko. Nagbidot kayo. At the warrant of arrest ni para kan ka. Sana mabaling dito Inosente ang iti pagpabasol yung anak. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.